إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, pou nou kontigne lor pli gran aya ki ena dan Koran, kan nou pe dir pli gran aya, kouma site dan hadith depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, أعظم آية. Lemo azim, li ve dir gran, a'zam ve dir pli gran. Gran, dan lemo azim, li pa pe refer a grander, me selman lor bann kiksoz ki li kontenir. Parski si nou pou get dan Koran, pli gran aya, si enn kikenn pou rod li lor longer, dizon, li pou gagn Ayatud Dayn, ayat 282 dan Souratul Baqara. Si li pou al rod ki ayat pli gran konsernan li amenn tou bann let arab. Wi, ser frer, ser, ena enn ayat dan Koran, kan ou pran li, ou desann, ou vinn ziska lafin, ou pou trouv dan sa enn ayat la, mansionn tou let arab ki ena. Ki mem si nou retourn ver pli long ayat ki ena, nou pou trouv ena enn let marke. Nou pou trouv ena enn let marke. Me kan nou retourn dan dernie ayat dan Soura Al-Fath, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, Muhammadur Rasulullah, nou koumans rod alif, ba, ta, tha, jim, nou pou gagn tou dan sa ayat la. E koumsa mem, nou kapav rod bann lezot kiksoz. Me selman kan nou pe dir gran depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou pe refer a kalite. Ki kiksoz li pe kontenir. Pou ki kan enn selwi ki ena iman, li retourn ver sa aya la, exsepte li pou konn pli boukou kiksoz konsernan so Kreater. Nou kontigne, ser frer, ser, kom enn rapel de sa ki nou finn pran. Lor koumansman, pli gran aya, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Kan nou ti dir sa ayat la, sa koumansman de sa aya la, nou diviz li an kat. Allah. Deziem, لا إله إلا هو. Answit, trwaziem, Al-Hayy. Answit, katriem, Al-Qayyum. Sa kat la. Lor sa kat la, ser frer, ser, ofet, li dan koumansman ayat la. Me selman kifer nou klas li koumsa? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pe koz konsernan limem. Fason ki li amenn li, li amenn li explisit dan sa aya la. Me selman se a nou de vwar, kan nou lir aya la, ki fason ki nou konpran li. Allah subhanahu wa ta'ala dir Allah. Donk li koumans konsernan limem. لا إله إلا هو. Pena okenn ilah exsepte li. Li la pe refer a kisannla? A Allah. Answit, li koumans apartir de la, isi la. Depi huwa, li koumans donn sa bann kalite la. Ser frer, ser, sa ki nou ti pran semenn pase, alhamdulillah, se kwa? Se lemo Allah. Kot sa li sorti? Li sort depi lemo ilah. Ilah ki ve dir selwi ki merit ladorasion. Al, definir, nou servi an arab pou definir enn mo, nou pran al, nou azout avek ilah, li vinn al-ilah, e hamza e alif, koni kom bann let feb, donk kan nou retir zot, exsepte nou regagn lemo Allah. Donk, Allah se kwa? Allah se le nom de selwi ki sa personn la pe dir limem ki merit ladorasion. Allah. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou finn dir, ser frer, ser, pou enn moman, bliye tradiksion literal ki nou abitie tande, Bondie. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, so nom, so nom mem, ve dir enn selwi ki merit ladorasion. Li derive di mo ilah. Ilah ki ve dir enn selwi ki merit ladorasion. Se de la ki nou gagn la ilaha illallah. Get bien kouma li vini, la ilaha, pena personn ki merit adorasion exsepte Allah, ve dir mo'nn definir kisannla ki merit ladorasion. Se pou sa, bann savan, kan zot explik la ilaha illallah, zot dir la ma'boudun bihaqq illallah. Pena personn ki ena sa drwa la, ki ena sa drwa la, ki vre, ki merit adorasion, exsepte Allah. Ser frer, ser, Enn de bann parol de bann tabiin kan li dir, Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, li dir, "ما أنعم الله على عباده نعمة أعظم منه أن عرفهم لا إله إلا الله." Li dir, pena pli gran faver ki Allah vers lor so serviter ki li fer li konn la ilaha illallah. Sa enn pli gran faver ki nou ena, ser frer. A sak fwa nou abitie tann li. Me selman, get ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone, linn fer nou aksepte avek nou leker. Mem ki kan ti kiksoz kapav pe tourn otour de nou. Me selman, o fon de nou ki nou dir, pena personn ki nou pou adore, eksepte Allah. Nou kontign, ser frer, ser, kan enn dimoun finn trouv la ilaha illallah, se lobzektif de la kreasion. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Get sa aya la, answit get kalimatut tawhid. La ilaha illallah. Pena personn vreman ki merit adorasion eksepte Allah. Answit, Allah dir nou, li pa finn kre bann zinn, bann dimoun, eksepte fer so adorasion. Tou pe retourn lor ibadat. Tou pe retourn lor ibadat. Kifer? Parski enn dimoun kouma li manze, bwar, ser frer, ser, koumsa mem sa lekor la bizin ibadat Allah. Kouma enn dimoun li bizin manze, bwar, li bizin repo, be lobzektif de nou kreasion se kwa? Se pou ador Allah. Kan li pe dir Allah, li pe dir sa li merit adorasion. Li pe amenn li lor sa non la mem, Allah. Answit li pa ador Allah. Answit li pa ador Allah. Donk, ena enn kontradiksion dan sa dimoun la san ki li pe rann li mem, san ki li pe rann li mem kont. Nou kontign, ser frer, ser, pou nou dir, la ilaha illallah, li kontenir de de kiksoz. Enn, la ilaha, pena okenn ilah. Answit, deziem, illallah. De kiksoz. La ilaha illallah. Li kontenir de kiksoz. Enn, se la ilaha, deziem, se illallah. Kan nou repran li, li vinn koum swi. La ilaha vedir enn negasion, enn nafi. Nou rezet tou la. Nou rezet tou. Pena okenn ilah. Answit, nou dir illallah. Nou afirme. Nou afirme. Ser frer, ser, sa bout la, bizin le de pou enn dimoun proklam linisite d'Allah. Bizin le de. Enn dimoun pa kapav res avek negasion. Li vinn enn ate. Li dir, "Non, pena ilah, pena, pena." Be to enn ate. Nou dir bien, ser frer, ser, dan kalimatut tawhid, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou shahada, li pe montre nou li atraver de kiksoz. Enn nou bizin negasion, enn nou afirme. Negasion kifer, enn dimoun pa kapav dir zis non, nou rezete, nou rezete, nou rezete. Be si to kontign rezet tou, to vinn enn ate. Si to zis afirme, to vinn enn selwi ki met asosie. Wi, sa Bondie, sa Bondie. Be to pa nie personn kom Bondie alor. To pa nie personn kom Bondie. Non, li pa bon. Li pa sonn bien. Donk, le de bizin ena dan enn personn pou li vinn enn selwi ki rekonet linisite d'Allah. Li pa kapav pran li dan enn sel kote, li rezet tou. Li pa kapav pran li dan lot kote, li aksepte tou, li afirme. An, to ve dir sa merit adorasion, ok. To'nn konpran li de sa fason la, mo'nn konpran li de sa fason la. An, to'nn konpran li kouma twa, ok. Fos. Li fos. Li pa kapav aksepte tou. Nou dir bien, ser frer, ser, se enn move konpreansion ki fane depi kan nou aprann la ilaha illallah, se kan enn dimoun konpran, li dir ou koumsa, non, be, kapav li konpran Bondie, li dir so, twa, to apel li Allah, li apel li Ganesh, li apel li, be, kisannla ki'nn dir ou sa? Kisannla ki'nn dir ou sa? Fos. Parski nou pa pou kapav aksepte tou sa bann non la, tou sa bann, parski nou, nou pe, dan sa ki nou aprann konsernan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, pa pou kapav vinn enn lot non, eksepte konsernan bann non ki linn fer nou kone. Answit, pou enn dimoun li tenir ferm lor linisite d'Allah, ser frer, ser, bizin ena sa de kiksoz la. Ki de kiksoz? Li bizin nie premie, li tir tou. La ilaha, pena personn. Answit, li vinn avek lemo illallah. Apartir de la, nou dir sa dimoun la, alhamdulillah, se enn dimoun ki pe tini lor linisite d'Allah. Linisite d'Allah, se kwa? Se ki li pe aksepte zis Allah ki merit ladorasion. Se pa enn mo franse, sa. Se pa enn mo ki ou dire ou bizin al pran soz pou kapav dir li. Non, enn dimoun kapav dan so lavi zame li'nn dir linisite d'Allah, me selman li viv li. Me selman li, li viv li. Parski kouma nou ti dir, ser frer, ser, kan sa dimoun la finn konpran konsernan linisite d'Allah, Allah li inik, apartir de la, so swalat, so siyam, so namaz, so roza, pou kisannla li fer? Zis pou Allah. Pena personn kapav rant ladan la. Se pou sa nou dir bien, si demin ou tann dir pou fer enn kozri lor lasinserite. Letan mo get sa tit la, mo dir, "Hey, ankor ou pe koz sa, lasinserite?" Nou an 2015, nou bay. Eski mo'nn konpran ki, ofet, sa Esha ki mo fek fer la, si mo'nn fer li lakoz mo pe bizin vinn fer leson isi, si mo'nn fer li lakoz azan inn done mo res kot masjid, si mo'nn fer li pou enn lot rezon apar Allah, ser frer, ser, li tonbe. Li tonbe, sorry, rekadre nou bien aster. Nou pa kapav permet nou melanz nou lintansion pou lot apar Allah. Se pou sa nou dir bien, demin Ramadan, demin Ramadan. Ok, to pou gard roza, wi, kifer? Be demin Ramadan, fail. Kifer li'nn fail? Mo gard roza lakoz Allah, dan lemwa Ramadan. Lakoz Allah. Apartir de la, reget bien. Nou pou trouv dimoun la, ofet, li vinn fer namaz, li lir Koran. To pe al lir Koran? Wi, ta Ramzan la, to pa pou lir Koran? Kouma Ramzan ale, ki arive? Li aret lir. Parski sa bann aksion la ti bizin pe fer lakoz kisannla? Lakoz Allah. Se ibada. Ibada illallah, apar Allah. Ser frer, ser, apar Allah, pena personn kapav rant dan nou bann ibada. Al-khawf war-raja, lafreyer ek lespwar. An dot mo, nou pe amenn lexanp, alhamdulillah, konsernan bann ibadat leker. Konfians. Bann kiksoz ki ena dan nou leker. Ser frer, ser, nou ankor pe gard lespwar lor dimoun kouma nou? Nou ankor pe per dimoun kouma nou? Pa melanz freyer natirel ki enn dimoun li per nwar, li per kankre, non. Nou pe koz enn freyer, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 4, soura Nisa, "Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allah." Zot per dimoun, zot pa per Allah. Vedir kan li pe dezobeir Allah, li, atansion, kikenn trouv mwa la. Be Allah deza pe get twa. Letan li pe fer pese la, li per, atansion, bann la kone, bes televizion la, taler vwazin pou tande. To pe gagn traka vwazin, Allah pe get twa, to pe dezobeir Allah. Ki sa? Donk sa freyer dan leker la, ofet, li ti pou kisannla? Pou Allah, ser frer. Kouma li bouze, li vinn pou enn lot apar Allah. Fini. E mwa, mo ankor pe tap mo lestoma, mo ankor pe dir mo la ilaha illallah. Wi, mo dir li par parol. Eski mo pe viv li aster? Nou kontign, ser frer, ser, apartir de la, la yad'ouna illallah. Mo pa fer dua exsepte avek Allah, parski dua se enn ibadat. Dua se enn ibadat. Lefe ki enn ibadat, avek kisannla mo bizin fer li? Avek zis Allah subhanahu wa ta'ala. Pena personn ki kapav rant dan mo bann dua. E parey koumsa mem, ser frer, ser, wa la yatlubouna al-madad illa min Allah. Mo pa demann ed exsepte avek Allah. Wi, to pou vinn ed mwa, sa se prinsip ki Allah ena lor later. Parski nou enn personn ki dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Se to tousel ki nou adore e se ek to tousel ki nou demann ed. Kouma demin mo kapav demann enn kikenn ki dan sis pie fonder ed? Li pou kapav ed mwa? Li pe tann mo mem? Kouma? Ki ofet, mo'nn konpran laksion de demann ed, se enn ibada. Lefe ki enn ibada, mo enn dimoun ki dir la ilaha illallah, mo ed ar kisannla mo al demande la? Avek Allah. Answit, mo fer mo zefor, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn larezon ki fer mo led vini. Donk, ser frer, ser, pa fer okenn ibada exsepte pou Allah selman. Tou ibada. A sak fwa nou bizin rapel noumem kifer to pe al fer sa. Non, fer li lakoz Allah. Fer li, nou bizin koz avek nou, ser frer. Nou bizin koz avek nou, parski li tro esansiel pou a sak fwa nou rapel noumem, sak parol ki nou dir, sak aksion ki nou fer, sak ibada ki nou fer, exsepte li bizin zis pou Allah. Enn gout melanze ladan avek enn lot lintansion, ser frer, ser, fini. Li fini. Ena parmi bann sahaba, ena parmi bann tabi'in, bann ki'nn viv ansam ek bann sahaba, li dir pandan 30 an, 30 an, mo'nn pran pou swagn mo lintansion, pou pa les personn inflians mo lintansion. Pandan 30 an, pou mo konpran ki apel la ilaha illallah, vedir mo ibadat, mo fer li zis pou Allah. Ser frer, ser, nou kontign pou azordi, Al-Hayy, le vivant. Al-Hayy, le vivant. Le vivant, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki retourn lor Leternel. Al-Hayy. Ser frer, ser, nou pe kontign lor Ayatul Kursi. Ayatul Kursi, pli gran aya ki ena dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma inn amenn li, ser frer, ser, li'nn amenn li enn vivan ki pa zwenn lafin, Al-Hayy. Me selman, kan li pe dir le vivant, a ki li pe refer, get bien, pena lafatig, febles, mankman. Kone nou osi nou vivan. Nou osi nou vivan. Me selman si mo kontign koze ziska 10 er, oubien mo fatige. Premie mwa, mo fatige. Mwa, mo fatige. Ale, nou aret koze, nou asize. Ariv minwi, nou koumans kas kou, wi, non? Pourtan nou vivan. Me selman nou enn vivan ki, li ena enn mankman, wi, non? Li ena enn mankman. Li pou zwenn bann etap, bann febles. Nou kapav vivan, me selman konbien kiksoz nou pa kapav fer? Nou kapav vivan, me selman konbien kiksoz nou pa kapav fer? E koumsa mem, ser frer, ser, nou pran tou bann kiksoz negatif ki ena, malgre ki nou pe trouv nou vivan. Me li Allah subhanahu wa ta'ala. Me li Allah subhanahu wa ta'ala. San konte, ser frer, ser, nou vivan, wi, me selman nou tou pou dakor. Dan enn zour, dan enn semenn, dan enn mwa, dan enn an, dan 10 an, dan 20 an, nou pou ankor la? Eski nou pou ankor la? Konbien ti dan, pran li pou isi mem, konbien ti dan masjid zordi zot pa la? Konbien ti dan nou lakaz zordi zot pa la? Pourtan, kan zot ti pe koze, zot ti vivan, wi, non? Azordi ki'nn arive? Demin pou ariv nou tou, wi, non? Be kalite vivan nou vivan. Me selman, kouma mo pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala le vivant, Al-Hayy. Allah subhanahu wa ta'ala a ki li pe refer, ser frer, ser? Li pe refer a bann prev ki amene. Al-Burhan. Al-Burhan ki vedir? Al-Burhan, ser frer, ser, li vedir enn prev. Nou abitie tande Burhan, nou pran li lor nom enn personn. Me ofet, Burhan se enn prev. Nou dir Al-Burhanul Awwal wa Thani, vedir premie prev, deziem prev. Premie prev, deziem prev dan kwa? Reget bien. Kas Ayatul Kursi aster. Kas li. Allah, li koz konsernan limem. Li dir nou koumsa, La ilaha illa hu. Pena personn ki vreman merit ladorasion exsepte li. Ok. O Allah, donn nou prev aster. Donn nou prev. Premie prev li amene, li dir, Al-Hayy, Al-Qayyum. Ou dir li donn nou, li dir nou, ale, al reflesi aster. Al reflesi twa aster, insan. Nou repran li, ser frer, ser, nou pran koumansman Ayatul Kursi. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor limem, Allah. Answit, li dir, La ilaha illa hu. Sa fraz, sa parol ki tou bann profet ki'nn vinn lor later inn dir la. Sa parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer parol ki mo kapav inn dir, mwa e bann profet ki finn vinn avan mwa, La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Meyer parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi li'nn vinn lor later ziska li'nn kit later, ki li kapav inn dir pandan so 63 an, ser frer, ser, se La ilaha illallah. Zis li tousel, tou sa bann profet ki finn vini la. Donk sa se lobzektif, vedir, kan nou get, ser frer, ser, pli gran aya se Ayatul Kursi. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe met lanfaz lor sa bout la la. Ki bout? Pena personn ki vreman merit ladorasion exsepte li. Me sa parol la la, ki valer li ena dan sa Koran la alor? Sa parol ki apel La ilaha illallah, ki valer li ena, ser frer? Azordi, mo'nn pran enn kad, mwa, mo'nn met dan lakaz. Azordi, mo'nn pran enn otokolant, mo'nn met li dan loto, lor motosiklet. Eski mo pe konpran sa fraz la ki reprezante? Sa fraz la, ser frer, ser, li trouv dan koumansman pli gran aya ki ena dan Koran, parski atraver de sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou explik kifer li tousel vreman ki merit ladorasion. Li koumanse, li dir Al-Hayy Al-Qayyum. Al-Hayy, kouma nou fek dir, alhamdulillah, le vivant. Parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki retourn lor Leternel. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pena lafatig, pena febles, pena mankman, enn vivan ki pa zwenn lafin. Sa Al-Hayy. Or donk, kan nou repran li, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pena okenn ilah exsepte li, pena personn ki merit ladorasion vreman exsepte li, parski li le vivan. Parski li le vivan. Ser frer, ser, vedir nou eliminn bann mankman, nou eliminn bann febles. Nou get ki li amene avek nou dan Soura Qasas. Wa la tad'u ma'allahi ilahan akhara la ilaha illa hu kullu. Pa met okenn asosie avek li. Pena okenn ilah exsepte li. Get sa fraz la revini ankor la. Sa fraz ki malerezman, ser frer, ser, touletan nou abitie dir nou gagn li enn tigit tro lor plato. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sazes san limit, li kone kifer li fer li koumsa. Me selman sa fraz la, la, letan li revini, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kullu shay'in halikun illa wajha." Tou kiksoz pou zwenn ladestriksion, exsepte so vizaz. Vedir exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu. Ki vedir kullu? Kullu vedir tou, everything. Kisannla kapav dir li vivan la? Kisannla kapav dir li le vivan, ki pou ariv enn moman dan lexistans, ser frer, ser, pou rezis kisannla? Allah. Pou rezis tousel. Esey vizionn sa pou enn moman la. Pou ariv enn bo moman dan lexistans, dan sa direksion ki nou pe ale, 2015, 2016, ziska ariv zour Qiyama, ziska ariv enn lepok, kullu shay'in halikun, tou pou fini. Illa wajha. Pou rezis twa, o Allah. Pou rezis twa, o Allah. Sa le vivan. Sa Al-Hayy. Kan mo'nn kone Allah ena sa kalite la, ser frer, ser, get kouma li explik nou li. Li dir, "Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut." Plas to konfians lor le vivan, selwi ki pa mor. Vedir twa to pe rod vreman kisannla to bizin adore. Premie parmi bann kiksoz ki to bizin rode, se kwa? Fodre li enn kreater ki li vivan, al-hayatul kamila. Touletan li ti la e li pou res la touletan. Touletan li ti la e li pou res la touletan. To pa kapav ador enn kikenn ki, vedir, atann nou gete, kan li finn pran nesans. Me avan li ti pran nesans, kisannla ki ti la alor? Kouma to kapav ador enn kikenn ki, ofet, letan so papa inn pran, letan garson la inn pran, be avan lerla, zis avan sa, kisannla ki ti la? Kouma mo kapav pe ador li? Li ale mem koumsa, ser frer. Me pou Allah subhanahu wa ta'ala, lavi, sa ki nou apel le vivan, al-haya, al-hayatul kamila. Kamil vedir konple. Touletan li ti la e touletan li pou res la. Sa se premie prev ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou dan Ayatul Kursi pou fer nou konpran eski vreman li tousel ki merit ladorasion, wi, non. Li kontigne, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir Al-Qayyum. Apre lakaz, kouma nou dir, ser frer, ser, kan nou relir Ayatul Kursi, aret lir li, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Pe mo souzour, ale, fek fini fer namaz la. Mo pe lir Ayatul Kursi. Mo lir Ayatul Kursi avan dormi isi, mo dir ou, azite dan somey, rev, sipa kalite. Wi, me selman, eski mo lir Ayatul Kursi la kouma bizin? Ser frer, ser, Al-Qayyum. Deziem prev ki Allah subhanahu wa ta'ala pe amene. Ki prev, ser frer? Ki prev, ser ser? Se prev ki limem, la ilaha illa hu. Donk, demin, si enn kikenn demann nou, be, donn nou enn prev ki Allah tousel ki merit ladorasion. Mwa, mo al feyte liv. Atann, non, ki liv ou al feyte? Ki liv ou al feyte? Koran. Kouma ou al rod sa? Get bann prev la kote, ser frer. Get bann prev la kote. Demin, nou ena enn kamarad, enn koleg non-mizilman, nou anvi amenn li a reflesir, be, pena pli gran ayat ki Ayatul Kursi. Parski sa ayat la, depi debi ziska lafin, li pe koz konsernan Allah. Al-Qayyum. Derive di mo qama yaqumu. Qama yaqumu, debout. Maqam, plas ki debout. Nou pa dir maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim. Maqam vedir kot Ibrahim alayhis salam finn debout. Maqam Ibrahim. Maqam vedir debout. Answit, par exanp, nou dir iqamatis salat. Nou pa dir ikamat pe done. Anfet, se pa ikamat, se iqama. Vedir, iqama, hein, debout aster, pran. As-salat, namaz pe debout. Get sa mo la bien. Nou pa pe koz konsernan Qayyum direkteman la, hein. Nou pe koz konsernan le mo qama yaqumu, parski Al-Qayyum derive laba. Vedir tou pou ena relasion ar debout. Ok. Nou pran li pou nou insan. Kan nou dir enn kikenn koumsa, sa to get li koumsa, depi tipti debout lor so de lipie li. Ki nou konpran par sa? Eski kikenn inn konpran ki ofet li ti ena posibilite debout lor so lame? Personn pa'nn konpran sa. Nou'nn konpran, si to pe dir mwa depi tipti li'nn debout lor so lipie, reflex ki mo pou ena, mo pou dir twa, kifer so papa inn mor depi tipti? So papa inn mor depi tipti? Parski to pe dir mwa li debout lor so lipie depi tipti. Parski de la mo pe konpran, si to'nn dir mwa sa kalite kiksoz la lor li, an dot mo, li enn kikenn ki konn asim responsabilite. Nou pa dir li pa bizin personn, non, me selman li konn debrouye, wi, non? Li konn debrouye, ser frer. Ena dimoun inn ariv 20 an, 22 an, 25 an, pe al marye sa semenn la, fini fer walima, fini tou, ou dimann li fom damour komie? Li get ou dan figir. Ba, li'nn marye, hein? Ba, li'nn marye, li pa kone pom damour komie vande. Li pe kapav pran responsabilite. Non, me papa ankor la mem, non. Ah, to'nn marye pou papa fer to bazar, twa. Koumsa. Me sinon, ena zanfan ki lor 14 an, 15 an, 16 an, ser frer, ser, kouma li get enn liv lalo 30 roupi, li dir ou koumsa, non, pa pran. Lalo la kota, li la 30 roupi, pa so sezon la. Li zis gete, li dir ou. Li zis gete, li dir ou. Li trap enn zwayon, li pez lao, Li dir koumsa, non. Si li mou koumsa la, pa pran zwayon la. Fode li dir, sinon ou bizin kwi li deswit, ou pa pou kapav garde. 15 an to pe dir sa bann kiksoz la. Linn fini koumans debout lor so lipie, wi, non? Sa ki apel debout lor lipie, ser frer. Donk, kan nou get lemo qama yaqumu, get kot li pe vini. Vedir konsernan debout. Apartir de la ki nou pou gagn lemo Al-Qayyum. Apartir de la, ser frer, ser, lemo Al-Qayyum. Or donk, Al-Qayyum, nou pa pou kapav pran lexanp sa ki nou, nou'nn amene pou nou. Nou, nou'nn amenn li dan nou fason pou nou konpran li. Walillahil mathalul a'la. E pou Allah pli gran lexanp. Al-Qayyum, an dot mo, ser frer, ser, nou pe retourn, Allah subhanahu wa ta'ala, li mem li fer tou, pa bizin personn. Li mem li fer tou. Parey kouma nou'nn koz lor sa garson la la. Li qama yaqumu, li debout lor so lipie. Al-Qayyum, li derive di mo qama yaqumu, se selwi ki, ser frer, ser, pa bizin personn. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin personn. Al-Qayyum, lemo, ser frer, ser, li retourn ver de kiksoz. Enn, binafsihi, par limem. Ek deziem, ser frer, ser, qiyamuhu bil khalq, lor tou sort bann kreatir. Li pa bizin personn. Pou nou konpran li, nou pran lexanp. Nou bizin konpran par lord Allah lemo Qayyum. Alhamdulillah, nou kone li sorti di mo qama yaqumu, ki vedir debout. Vedir enn sans de responsabilite kot pa pou bizin personn. Sa pou insan. O Allah, pli gran lexanp pou twa, vedir Al-Qayyum, to pe montre nou ki to ena enn kalite dan twa ki to pa bizin personn. E sa, li retourn lor de. Enn, binafsihi, pou limem, ek deziem, anver so bann kreatir. Nou pran li, ser frer, ser, kan nou pe dir Al-Qayyum binafsihi, li pa bizin personn. An dot mo, Allah, li ris, li indepandan dezot, li. Allah subhanahu wa ta'ala, li ris. Parmi so bann nom, ena le nom Al-Ghani. Ki Allah bizin? Ki Allah bizin? Ser frer, ser, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Fatir. Ya ayyuhan nas, o bann dimoun, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Antumul fuqara'u ila Allah, zot faqir devan Allah. Dan langaz arab, nou fer diferans ant miskin avek faqir. Literalman, si nou tradir, nou gagn le de pov. Me selman kan nou retourn dan Soura 9, Soura Tawba, ayat 60, kan Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan zakat, li dir, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alayha," al-aya. Sertennman, zakat, li pou bann fuqara, le pliriel de faqir, wal masakin, le pliriel de miskin. Inn fer enn diferans ant sa de la. Kifer, ser frer, ser? Parski enn miskin, se enn kikenn ki li kapav posed kiksoz, me selman li pa ase pou sibvenir so bezwin. Se enn miskin. Malerezman, azordi, si nou poz enn dimoun, enn miskin se kwa? Li kapav panse, on dire, fode li vini, so linz ena pies, de kalite savat dan so lipie, enn rouz, enn ble, ladan enn atas la, eta li pov. Fode li koumsa, lerla apel li pov. Be, li travay, to pe trouv li pov? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 18, Soura Kahf, konsernan listwar de Mousa alayhis salam, "Fa amma as-safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahr." Sertennman, sa bato la ti pou bann miskin ki ti pe travay lor lamer. Miskin ena bato, ser frer. Li miskin, li ena bato. Demin, li kapav vinn enn taxi, me selman li enn miskin. Parski sa, se so gagnpin, me selman letan ou gete konbien kours li gagne, li gagn zis 6000 roupi kours par mwa. Me selman pou sibvenir so bann responsabilite san okenn gaspiyaz, li ariv 8000 roupi, 9000 roupi ek leson, so bann responsabilite ki ena pou so bann zanfan, et cetera. Sa enn dimoun ki enn miskin. Enn miskin, se pa enn kikenn kan ou rant dan so lakaz, ou bizin pa trouv frizider. E donk, kouma rantre, ena frizider. Me to mem to vinn donn li laviann pou Bakrid, kot li pou garde? Kot li pou garde? Donk, ser frer, ser, sa se enn miskin. Me enn faqir, se kisannla? Enn faqir, se enn kikenn ki pena nanye. Li pena nanye. Li pli tigit, li. Ka dan Moris, nou ena li tigit. Dan bann pei kouma Lafrik koumsa. Pa bann miskin ki ena laba, ena bann faqir. Get sa diferans ki ena ant nou ek bannla la. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, ki mo inn servi? Ya ayyuhan nas, antumul fuqara. Kalite nou pena nanye devan Allah. E li kontign, li dir, "Wallahu huwal ghaniyyul hamid." Allah, li mem ris la. Li mem ris la. Ser frer, ser, be kalite ris li ris la. Reflesi lor sa hadis la. "Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ala sa'idin wahidin." Pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun. Pran depi premie djinn ziska dernie djinn. Zot tou inn zwenn lor enn sel plas. Yas'aluna. Zot demann Allah subhanahu wa ta'ala tou sa ki zot bizin. Fa yu'ti kulli wahidin minhum mas'alata. Donn sakenn parmi zot sa ki zot finn demande. Pran depi premie dimoun ziska dernie dimoun. Zot tou koumans demann Allah saki zot bizin. Allah subhanahu wa ta'ala donn tou sa dimoun la saki zot bizin. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, sa pa pou diminn nanye dan mo moulk, kouma enn zegwi to'nn met li dan lamer, to'nn tire sa gout la. Pa mem sa, sa pou diminie dan saki Allah ena. Get ki Allah ena, ser frer. Subhanallah. Saki nou trouv 72% kouver sirfas later la la. Nou'nn tir pa mem enn gout ladan avek enn pin la. Sa enn gout la, li pa mem reprezant saki Allah inn donn tou dimoun ki existe. Res sa lamer la devan nou la. Sa 72% la la. Res sa la. Me kantite Allah ena alor? Kone ki apel enn dimoun so wants, enn dimoun saki li oule. Nou gagn lekonomis par ki ete? Human wants unlimited, resources limited. Baw, tou koumanse apartir de la. Laba, Allah subhanahu wa ta'ala donn li tou saki li bizin li. La osi, sa pa diminn nanye kouma enn gout delo. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ena tousala, ser frer, ser. Nou ankor pe krwar li bizin kiksoz? Nou ankor pe krwar li pe bizin kiksoz? Kifer li finn amenn lemo Hamid? Hamid, fer so eloz. Parski se enn de bann non ki, ofet, kan nou reflesi lor saki li fek dir nou avan la, nou bizin dir Alhamdulillah. Alhamdulillah, pa kapav fer nanye, aster. Alhamdulillah, o Allah, to'nn amenn nou vreman pou resi konpran saki to fek dir avan la. Parski vreman, par konpreansion saki vinn avan la, mo pou al konpran ki sa esha ki mo fek fer la, o Allah, si to ena pou swazire, enn, ena boukou inn fer li pli sinser, ena boukou inn fer li pli bon ki mwa. Ek deziem, mem si zot tou ti fer li bien, o Allah, to pa neseser aksepte nanye ladan. To pa neseser aksepte nanye ladan, parski sa pa profit twa nanye. Sa Al-Ghani, li pa bizin nanye. Donk, kan nou pe dir lemo Al-Qayyum, vedir enn selwi ki debout pou limem li. Se kisannla sa? Se zis twa, o Allah. Parski vreman to pa bizin nanye. Ser frer, ser, dan Soura Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou nou al konpran deziem la, أفمن هو قائم على نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء أفمن هو قائم. Kanta enn selwi, على كل نفس, lor sak insan, كل نفس, tou nafs, lor sak insan, هو قائم. Qaim ki vedir, get isi kouma li tradir li. Li bizin met li an braket. Eski selwi ki'nn pran sarz, li mintenir, li done, li pran prekosion, li get li? Li'nn pran sarz kisannla? كل نفس. Ser frer, ser, aret la enn pwin moman. Tou sa insan ki existe lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn deleg personn pou donn zot zot manze, pou zot, kisannla ki fer tou travay? Se li, Allah subhanahu wa ta'ala. Se limem ki okip tou sa kreatir ki existe lor sa later la. Pran depi dan les al ziska dan lwes, pran depi pol nor al ziska pol sid, kisannla ki okip tousala, ser frer? Allah. Li bizin kikenn, li? Li bizin kikenn? Pou trouv nou, pou mazine ki nou pe fer, et cetera. Ser frer, ser, eski Allah subhanahu wa ta'ala bizin kikenn? A okenn moman. A okenn moman. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala kalite ki ena. Or donk, kan nou retourn li pou so bann kreatir, li sel li fer tou pou tou so bann kreatir. E sa montre nou so kapasite, se kwa? Sa montre nou so kapasite, ser frer. Ou imazinn ou sa pwason ki ena dan lamer la, la, kisannla ki donn li so manze? Allah deleg enn, on dirait enn group, bon, zot okip seksion lamer, sa bann la okip. Eski Allah subhanahu wa ta'ala fer sa? Oubien li okip tou? Me selman li met bann anz, a lexanp, pou ekrir nou bann aksion. Ou kone ki fer? Parski li pa kone li? Li deza kone. Kan Faraon poz Mousa alayhis salam kestion, فما بال القرون الأولى؟ Mousa alayhis salam ki reponn li? قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Li dir sa konesans la opre de mo Rab dan liv sa. Mo Rab zame pou fer erer e mo Rab zame bliye. وما كان ربك نسيا. To Rab zame bliye. Lamwinn kiksoz ki nou deza fer, ser frer, ser, nou, nou bliye. Me selman Allah bliye. Pou kisannla li pa bliye? Pou nou? Pou nou ki dan masjid la? Pran depi li finn fer sa kreasion la, ziska zour Qiyama, tou sa ki'nn pase. Ser frer, ser, Allah pa bliye? Pa bliye nanye. Li bizin kikenn pou servi later? Li sel sifi pou vey sa, wi, non? Sa ki apel Al-Qayyum, ser frer. Konn so kapasite, se kwa? Donk, kan nou pe reget lemo Al-Qayyum, vedir limem li, Allah, li pa bizin personn. Limem li, Allah, li pa bizin personn. Pou limem. Answit, kan nou pe dir pou limem, tansion nou pe krwar ki, on dirait, kan nou pe fer ibadat, sa, non, li pa bizin nanye la, li. Se pou sa, kouma nou finn deza dir li, alhamdulillah, ki fer nou dir, Subhanallah wa bihamdi, Gloire à Allah e tou eloz pou li. Kifer? Parski Allah, li pa bizin, li parfe, li san defo. Li pa bizin nanye ar nou li. Mem sa hamd ki pe vini apre la, li pa bizin sa li. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin sa. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, kan nou get par exanp dan sourah Roum, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره." ومن آياته, parmi so bann sign, sa lesiel la ek sa later la, par kisannla so lord ki sa pe tini la? Li pe kontrol sa la, wi, non? Li pe kontrol sa, ser frer. Get Allah. Allah, li pa'nn kre, koumadir demin mwa, mo'nn devlop enn biznes, answit demin mo ena mo kontab, to pe dir mwa, get mo kontab, enn kou li pou explik twa. Etan, ou kone, ti ena enn problem konsernan so, ou bizin al get mo safety laba, li pou explik ou. Tou ena enn dimoun pou fer pou twa. Me selman twa, twa latet. Allah subhanahu wa ta'ala, non, ser frer. Li fer tou. Sa lesiel later la, kisannla parmi so bann sign, أن تقوم بأمره. Sa li pa tini exsepte par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, dan sourah Fatir, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Pran li bien, ayat 41. Sertennman, Allah, li tini sa bann lesiel later la, أن تزولا. زال يزول, ki vedir? Ale. Ale. Sa lesiel la, si Allah pa tini li, ser frer, ser, li ale. Li ale. Nou pran ayat la, nou al get li bien lakaz, sourah Fatir, ayat 41. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Li tini li ki, pou sa pa ale. Li kontigne, li dir, ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Si Allah les sa ale, kisannla kapav tini sa la? Kisannla kapav tini? Li pe koz zis lor lesiel later, ser frer. Li pe amenn enn de bann realite ki nou pe viv ladan san ki nou pe rann nou kont. Sa Rab la, كل يوم هو في شأن. Toulezour li fer enn kalite aksion. Toulezour li fer enn kalite kiksoz. Dan sourah 55, sourah Rahman. Toulezour. Si toulezour li pe amenn enn nouvo, be konn so bann ansien, lexanp, li pe tini sa lesiel la, sa later la. Li pe fer sa ale par so lord. Li pa bizin personn li, ser frer. Li pa bizin personn. Ser frer, ser, sa se kouma nou finn dir, Al-Hayy Al-Qayyum, se kwa? Se deziem ek trwaziem prev, sorry, se premie ek deziem prev ki Allah subhanahu wa ta'ala amene pou nou konpran kifer li pe dir لا إله إلا هو. Trwaziem prev. Vedir kan nou dir trwaziem prev, trwaziem prev de kwa? Se kan li pe dir nou Allah, لا إله إلا هو. Kifer pena personn vreman ki merit ladorasion exsepte twa, o Allah? To pe amenn trwaziem la dan Ayatul Kursi. Li dir, لا تأخذه سنة ولا نوم. Li pe koz konsernan limem. Li koumanse, li dir Al-Hayy, li le vivan. Vivan, nou explike, alhamdulillah. Al-Qayyum, li mem debout, li mem fer tou, pa bizin personn. Ki li swa lor so bann kreatir, ki li swa pou limem, li pa bizin nanye sa Rab la. Ou bizin prev ankor, لا تأخذه سنة ولا نوم. As-sina, li vedir le début du sommeil. Sa ki nou koumans kas kou la la. An-nawm, somey limem. As-sina, se sa koumansman ki vini la la. Kifer, ena enn diferans ant li ek somey, wi, non? Wi. La, mo kapav asize, mo koumans kas kou, me taler kouma mo sorti, somey la ale. Komie fwa ariv nou sa? Komie fwa ariv nou sa? Vreman, nou pe kas kou, kouma nou mont lor lili, ki arive? Ale. Atann, mesanste? Non, labi li koumsa. Ki ofet la, nou kapav pe koze, kan nou selman, nou koumans santi lafatig la, me selman demin, taler kouma mo ariv lakaz, li ale. Ena enn diferans ant le de. Be sa diferans la, ser frer, ser, mem pou Allah pena. Sa osi pena. Li pena. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إن الله عز وجل لا ينام ولا ينبغي له أن ينام. Li dir ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, sert, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa dormi, li pa kapav dormi. Li pa kapav, pa par laksion. Me kouma to kapav panse Allah pou dormi? Kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, li dir, لا ينبغي. Me kouma to kapav panse Allah pou dormi? Parski se li Allah. Si li, to panse li dormi, be kan kikenn pe fer so ibadat, li pou kone. Li pou kone. Ser frer, ser, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe kadre nou. Pou mo resi konpran, kan mo pe dir لا إله إلا الله, Trwaziem, mo bizin konpran ou Allah. To'nn amenn negasion aster. To pa kas kou, to pa gagn somey twa. Si mo resi konpran sa, taler kan somey trap mwa, ser frer, ser, 1 er, 2 er, kouma mo somey kase enn tigit, letan mo get revey, mo dire mo reploye, dir mwa mem. Ena kikenn pa pe dormi selman. Ena kikenn pa pe dormi. E zame li'nn dormi, e zame li pou dormi. Kalite Rab sa. Ki kalite li pe sirveye, ser frer? Ki kalite li pe kontrol tou? Tou. Pena enn lagrin atom ki pou kapav pase san ki li kone. Sa ki li pe amene pou fer sa personn ki pe lir Ayatul Kursi la konpran kifer pe dir twa, Allahu la ilaha illa hu. Li koumanse Al-Hayy, Al-Qayyum, la ta'khudhuhu sina wa la nawm. Ser frer, ser, bann savan amenn li dan sa fason la, zot dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn nie enn kiksoz pou limem, et sir ki so lekontrer, Allah ena li pou laperfeksion. Nou redir, bann savan dir, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn nie enn kiksoz, enn kalite de li, vedir li dir li, li pa fer sa. Or donk, lekontrer de sa kiksoz ki li nie la, kone Allah ena li a laperfeksion. Donk, si nou pe koz konsernan somey, konsernan debi di somey, si Allah inn nie sa, so lekontrer ki vini, so lekontrer, ser frer, ser, letan nou retourn lor koumansman, nou pou trouv Al-Hayyul Qayyum. Kifer? Lefe ki li nie somey pou li, li nie debi di somey pou li, li bizin touletan res le vivan. Li bizin touletan res le vivan. Li amenn le de an plas la. Lefe ki limem le vivan, li pena fatig, li pena nanye. Ser frer, ser, kifer parfwa nou bizin, nou insan, nou dir samdi, dimans? Parski vinn enn konze piblik. Kifer nou rod sa? Kifer nou rod sa? Parski nou pa kapav fer tou, nou tousel. Be Allah subhanahu wa ta'ala finn nie somey pou li. An dot mo, limem, Al-Qayyum, pa bizin personn li. Parski zame li dormi, zame li santi lafatig li. Li pena okenn febles. Nou, insan, nou dormi, pa. Mwa, mo gagn somey, mwa. Wi, lakot enn insan. Parski ariv enn moman, to lekor koumans demann sa repo la. To lekor bizin sa. Parski lafatig la vini. Be to ena enn Rab ki, ofet, sa bann kiksoz la pena dan li, li nie sa. Lefe ki li nie somey, ser frer, ser, indirekteman, li pe atann sa personn ki ena iman, kan li lir sa ayat la, li al konpran. Vedir somey, ofet, kan mo'nn fatige sa. Kan ariv sa, lerla mo al dormi. Be si to pena sa, vedir, oh Allah, vedir zame to fatige twa alor. Oh Allah, vedir to pena febles alor. To pa bizin repo twa. Be to mem fer tou alor. Get kot li vini, ser frer. Sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala explik nou trwa premie prev dan Ayatul Kursi, ki se limem ki merit ladorasion. Nou kontigne pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, Al-Burhan Rabi', katriem prev, se kan li dir, Allahu la ilaha illa hu. Allah, pena personn ki vreman merit ladorasion exsepte li. Kifer? Katriem rezon se, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kone tou sa ki ena lor later, lesiel, pou li. Pou li. Get bien kouma li amene. Lahu, prepozision la vinn avan. Pou li, tou sa ki ena lor lesiel, later. Kifer? Eski li fer enn diferans si nou amenn prepozision la apre? Wi. Tou sa ki ena lor later, lor lesiel, pou li, answit mo kapav met e. Mo sit ankor non apre. Me kan li vinn o koumansman, ser frer, ser, pa kapav azout nanye. Se pou sa ki nou dir, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Se zis twa ki nou adore. E non pa nou dir, na'budu iyyaka. Nou ador zis twa. Parski apre to kapav sit ankor. Me nou dir, iyyaka, zis twa ki nou adore. Pa kapav azout ankor non aster. Wa iyyaka nasta'in. E zis twa ki nou demann ed. Pa kapav azout personn ankor. Lahu, pou li. Fini. Si ti ena pou azoute la, kot azoute? Azout li dan koumansman la. Lefe ki pena nanye, et sir, tou retourn zis pou li alor. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Pou li tou kiksoz ki ena lor bann lesiel, pou li tou kiksoz ki ena lor later. Sa ayat la pou enn debi de lafin. Ki ou pe dir? Pou enn debi, vedir pou nou koumans explik sa ayat la de lafin, pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, nou pran li kom swit. Lahu ma fis samawati wal ard. Dan de fason. Enn, al-mulk, le royaume. Royaume. Tousala pou kisannla? Propriyeter, propriyeter. Azordi, ou pe trouv mo bann later, ou pe trouv mo loto, ou pe trouv mo motosiklet, ou pe trouv mo lakaz, ou pe trouv mo travay, ou pe trouv tousala. Demin, kan mo mor, ki mo pran? Enn soset. Pa dir de, hein? Pa dir enn per. Enn soset, si mo anvi met dan mo lipie, kikenn pou aksepte? Me ki mo ena lor later, ser frer? Ki mo ena lor later? Azordi, kan ou tann mwa koz mo lakaz, koz mo kanpman, koz mo later, koz mo bann, ou tann mwa koz tousala, be ou get mwa dan figir, ey, be pena nanye taye ladan. Pena nanye taye ladan. Kan li dir ou koumsa, li pa pe kapav fer sizda pou Allah gramatin, fajar, et cetera. La ou dir, ey, ey, parski ala enn koup relasion ki ena ant twa ek li. Sa taye. Me tou sa ki to pe dir la la, sa ladunya sa ki fer. Parski demin kouma to mor, enn soset si pa pou kapav mete dan to lipie. Tou to bizin kit la mem. Ki fer? Parski le vre propriyeter, se kisannla? له ما في السماوات وما في الأرض. Ser frer, si nou resi konpran sa. Si nou resi konpran sa. Le vre propriyeter de tou sa ki nou ena, se kisannla? Se Allah. Zordi nou kapav trouv li dan lame enn dimoun, me selman o fon de nou, pou Allah sa. Donk, Allah ena anvi donn li. Allah ena anvi donn li. Si Allah anvi donn mwa, Allah kapav donn mwa, be ki mo bizin zalou li? Ki mo bizin zalou li? Parski sa li pa'nn gagn pou li sa. Pou Allah sa, Allah ki'nn donn li. Allah kapav donn mwa osi. Allah kapav repran sa ki li'nn donn mwa. Donk, lor la ki nou koumans kadre nou la. Pena personn ki merit adorasion vreman exsepte Allah, parski katriem rezon se kwa? Se ki tou sa ki ena lor sa later la, tou pou li, ser frer. Kone kouma ou dire, o pli ale, li pe sere lor nou la. Leto la pe sere. Pe sere konsernan kwa? Nou, la nou pe al trouv vreman ki kalite nou enn esklav. Nou'nn kondane kot nou ete la la. Nou vinn enn de pli an pli. Ser frer, ser, limilite bizin ogmante dan nou. Nou vinn enn pli gran esklav Allah. Parski nou pe trouv, oh Allah, vreman, alor, mo pena nanye, oh Allah. Pou twa sa. Kan nou pe dir, له ما في السماوات وما في الأرض, deziem se at-tadbir, kontrol. Kisa ki kontrol tousala la? Oubien kan ou pe stake la, vantilater la pe roule la, kouran sa? Sa se le mwayin. Me selman pou fer tousala ale, bizin kisannla, ser frer? Fode Allah sa. يدبر الأمر من السماء. Li kontrol, sa li donn tou lord depi lor sa lesiel la la. Li kontrol sa later la kouma nanye ditou. Mo, ou konpran Allah se kisannla? Kan nou pe dir, له ما في السماوات وما في الأرض. Pou li tou sa ki ena, ser frer, ser, nou pa pe koz zis kiksoz materyel, me osi le kontrol. Kikenn kapav kontrol sa later la? Wi, ou trouv tour de kontrol, li kontrol enn sel airport selman. Pli lwin ar li, li dir ou nou pa kapav. Sa insan sa. Sa insan, li kapav kontrol zis enn set, wit avion, enn kout kan pe vini koumsa. La, si gagn 10 dimoun pou asiz ansam ar li. Zis avion. Zis avion. To bizin set, wit dimoun. To bizin tel, tel kiksoz. Me Allah, Allah pa bizin nanye li, ser frer. Li pa bizin nanye li. So tour de kontrol get kote lao. Li kontrol sa lemond la. Li kontrol sa ki ena dan bann lesiel. Li kontrol sa ki ena dan lamer. Se pou sa, ser frer, ser, dan soura Al Imran, sa, inshallah, apartir lot semenn, nou kontign, nou koumans avek li. قل اللهم مالك الملك. O Allah, مالك الملك. Royaume, le propriétaire du royaume. Get kouma li explik nou sa la. Li mem propriyeter de royaume, e koumsa mem, ser frer, ser, dan soura Saba, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Dir zot, zot pe invok andeor Allah, bann ki swadizan to pe dir bann divinite sa. Zot pa posed mem enn lagrin atom lor sa later la. Get kouma Allah pe koz ar nou. To pe dir bann la, bann divinite, oh, bann la ki merit adorasion la, be dimann zot ki zot posede lor later. Pa ti la, ser frer, ser, nou bizin aranz li. Pa ti la, nou, lwin de la ki nou fer mokri la, hein. Me selman pou nou konvinki, nou rapel noumem, vreman sa la ilaha illallah la, sa mem pli gran kiksoz ki mo gagne. La ilaha illallah, sa mem pli gran kiksoz ki mo gagne sa, ser frer. Parski bann lezot, zot pa pe resi trouve, abe vreman, ki li posede lor later sa? Kan tandi ki nou, nou ena enn Rab, ser frer, ser, ki posed tou sa ki ena lor lesiel ek lor later. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.